Ingcingane yatshalwa sisihlobo sosapho lukasomashishini oyingqonyela ye-African Pioneer Group umzukisi Stephen Dondolo yokuba abhale incwadi ngobomi bakhe kwiminyaka emihlanu eyadlulayo ikhokele ekubeni ngomhla wama-24 kweyeKhala kuphehlelelwe incwadi yakhe ethi The Birth of a Pioneer, The Success of a Township Man nebhalwe ngesiXhosa nangesiNgesi. UJustice Majola uthi wabona kubalulekile ukuba lo somashishini uyinzalelwane yakwaLange eKariyerha akhuphe incwadi engobomi bakhe nohambo lwakhe olude kwicandelo loshishino. uMajola nothe wanegalelo ekubhaleni le ncwadi uthi kuluchulumanco kuye ukubamba le ncwadi esandleni. Given a lifetime opportunity, because I should think there are about 2 chapters that I wrote on my own, and as well I contributed to other chapters, and that was humble people that didn't question me but give me that opportunity that go and write this and come back. So that was a golden opportunity, and I'm inspired to continue writing my own book. Lo somashishini unembasa ye-IMM uthi uyavuya ivuthiwe imbiza beyipheka uthi ufuna le ncwadi ikhuthaza abantu abamnyama abalahle ithemba. And where there are some downfalls, there was always upstring, and kufuneke banganikezeli. Perseverance and commitment will take them where they want to be. Omnye wabathengi bale ncwadi uLuyolo Nqakula uthi le ncwadi iqulathe ulwazi oludingekayo. I think generally, as particularly as young people in society who are up and coming, who want to make it, there's a Xhosa saying which says inyathi ibuzwa kwabaphambili. So I think it's always good to ask those who have traversed the road itself, learn from the mistakes made, from the stories that are shared, and I think just basically suck from the wealth of knowledge which is out there, and see then how one could apply that to their own journey. So I think the summation we got here basically is that of a colossal figure, colorful figure, who's had many experiences, across a variety of things. So I think that's what drew me, I think, to buy the book in itself. Imali esele yenziwe ekuthengiseni le ncwadi ingaphaya kwama-15,000 randi. Yaye le mali iza kusetyenziswa ekuxhaseni izikolo ezihlelelekileyo zakwiilokishi zaseKariyerha. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguzanele Bhokhwana eGqeberha.